Hai ripengrang, ian na·simangko pilchaktai rimchaksotai ia gitalgipa angni video-na. Ian first-ara baita kal·jokna, ian first-de ian 79, second-de ian baita kal·jokna, ian 35 kal·jokmo. 35 kal·jok. Da·ode ian first-oba second-oba na·simang success ong·atna man·taijajokmo. Success ong·atna man·taijajok. Uni gimin na·song jajrengna nangjawa. Da·al mala dipet joton ka·atenggen, tol·jawamo. Jekon an·tang hisap ka·e man·engachim, iakon na·songna anga on·atgen. Aro ripengrang niken chanchinabe, YouTube-ode dingtang aro personal palbode dingtang nime chanchinabe. Maina YouTube-o na·songna ian personal on·atgipaora ong·jok, morning-niko hisapemina on·atenga. Ian ong·jok YouTube-ora attamo, pringo attamo kal·gipakosa first second-ko hisapemisa on·atengamo. Uni gimin na·song chanchi setpanabe. Na·songna ian anga YouTube-nikoba on·ataigenchim. Ian YouTube-oniko on·atnara melijae, melijae manera uan morning-niko hisapora. Morning-ara ong·jok an·chingora 11 bajirangosa man·engamo. Uni gimin na·songna ian video upload ka·atoa double double dakanok nime ka·jaengamo. Nimin knal tarikko niangna joljol. Knal tarikde ian 6, ja 9, 2024 ne. Iamo, 6 tarikniko niangna ne. 6 tarikni house aro ending-ara baita ong·genna. 6 tarikni house-de ianora baita ong·genna. Ian 3 aro 8 ga·akengamo house. 3 aro 8 ga·akenga. Da·ode ending-ara baita ong·genna. Ending-de iano ian 1 aro 6 ga·akengamo ending. Da·ode ianiko kal·on badiako mai dake kal·na nanggenna. Ian 31 aro 36 aro 81 aro 86mo aro 38 dakeba kal·atna man·gen aro 16, 61 dakeba kal·na man·gen. Ia house aro ending-niko cross ka·e kal·bone. Dake ulta pulta dakeba kal·na gualpanabemo. Ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Indakemina ianiko kal·on. Da·ote na·songna aganatenga, na·songni hisap baksa meligenchim ong·osa ra·bone. Main important mantade ia house aro ending-on success ong·engamo. Angade house aro ending-nikon success ong·e nikbatenga. Dakemina jerangan kal·na sikenga, ia house aro ending-nikon kal·aibone, knalde ne. Kal·e nibo success ong·e nikengamo. Uni gimin jerangan kal·na sikenga, inikon kal·bone. Inikon kal·telaibo. Dakemina da·o joljol na·songna ian bang·e ra·baja gutimo. Bang·gijasan ra·baenga. Iako jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Ian baita ong·genna, joljol niangaibomo. Joljol niangaibo. Ian 68 aro baita ong·genna. Ian 73 aro 73 aro 52mo. Da·ode uko ultagenchim ong·ode ian baita ong·genna. 25 aro 37 aro 86 indakesa ga·akengamo. Da·ode ianiko kal·ode ian angade ua nambatenga nima agana man·jawa, gimikkon ra·gopaibomo. Jerangan ultai kal·na sikenga, ultai kal·bo. Ultai kal·na sikgijabade, nimangmangeba roaibomo. Da·ode na·songni hisapo, angni hisap baksa meliam melija. Meligenchim ong·ode kal·atbo. Da·tamun na·songna anga video upload ka·atengamo. Da·tam angni video upload ka·ateo na·songni jumang baksa meli melija. Ian jumang baksa meligenchim ong·ode kal·ataibomo. Ian jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Da·ode anga agana skaignok. Da·ode ianikoni 68, 86 dake ra·bone. 68, 86 dake ra·na gualpanabe. Ianikon kal·bo. Success ong·enga ia hit number-odemo. Ia first-gipa angni on·atgipakon kal·bo. Dide na·song man·ekjawa aro ianiko kal·on ulta pulta dake kal·na gualpanabemo. Da·ode na·song nikanio ulta nangjawa gita dake nikgenchim ong·ode, ultagijaba kal·atna man·taigen ne. Da·o joljol ian gnigipa, ian last ong·ainok, bang·e bang·atjawamo. Kal·bo. Da·ode 03 aro ong·gena ian 45 aro ong·gena sorry ne. 64 mo. 64. Angni content-ko ma·sijagenchimoba na·songna ku·rangchi mingatenga ne, 64. Da·ode uko ultagenchim ong·ode 30 aro 54 aro baita ong·engana ian 46 mo. Iane. Da·ode ianiko kal·on badiako mai dake kal·na nanggena. Ianiko kal·genchim ong·ode ian 64-kosan hit ka·aibo, 64 aro 03-kosan mo. Ia minggnikosan hit ka·aibo ne. Da·ode 03-kode ultana nangjao dake nikatenga mo. Ia 64, 46-kode ulta pulta dake kal·bo ne. Ulta pulta dake kal·bo. Iaba namtaienga mo ianon. Demona jerangan tarie kal·na sikenga, na·songna anga on·atenga ian. Tarie kal·na sikgiparangna on·atenga ne. Iano baita ong·enga. Ia 08 aro 2 aro 7 mo. Aro 0. Iako tarie kal·bo ianiko ne. Indakgimin na·songna nike aganatna sikenga. Jerangan contact ka·na sikenga, knal ka·na man·taigen, na·songna chance ian namgipa kobor ong·enga mo. Chance on·taienga. Ian da·al siana na·song sia, knalba sigen dake chanchinabe. Ian knalba haida morning-niko hisape niode namtainaba donga mo. Uni gimin jerangan contact ka·na sikenga, contact ka·bo. Aro ripengrang, gimiknan ian dingtang dingtang on·ja. Gimiknan apsan on·a. Ian saksa success ong·ode gimikan success ong·sina ingipachi. Da·alba ian one house-rarako gimiknan on·pita mo. Da·ode one house kal·jajok. Da·ode darangba man·jajok mo. Uni gimin da·al haida ian Budbar salni na·songni ra·gipaniko loss ong·gipaniko mekatna man·aba donga, ba man·janaba donga. Jeko an·tang hisap ka·eming on·enga, uko na·songna on·gen mo. Ian minggni gni dake on·taigen, minggni ba mingsa, nike on·aigen ne. Demona da·alni video-de iarangsan ripengrang, nisoenggipa sakantikon nianina, pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.